ประเทศสไลตีบอกยังนี่มีกำลังจัดไปฟื้นก้าอ้อมจมวยหนึ่งสังคมอันตรายเจียดให้หนึ่งองค์การสาบเจียเจียดบอกยังบ้านน่ะลืมบอกให้กรอยเปลี่ยนบอชนอดทนายตีมเพย์ใบในชนะนายตีมาเพย์ใบแค่ผมเปิลชนะปีพศมาเพย์ใบนี้คือเคยถามเมียนการกอลโตกรบปีมาจัดฐานในประเทศประเทศที่ประเทศไทยสำคัญพอดคือองค์การสับเจียดเดลเมียนอาเกลิกาธิการองค์การสับเจียดอันเตนโยกตรัสนี่ก็เกิดบานริกวนอย่างทนทงตะเลือกาบอชนอตกัมพูชีถ้ากาบอชนอตนี่เมียนเมียนสไรให้ถึงหยุดเถอะให้ก่อประชาปีกิจประเพียงติกรงปารีอันนี้คือเจดมนังมวยล้อได้เยอะกูแต่ทุกกาจะมวยเก๋ตัวตามรัฐเพียบได้ยังไงเพื่อตัวบานให้ก็ยังบานสังเกตเมื่อเคยถ่าสหรัฐอเมริกนบิลเอลบอชนอตรูดเพลียมๆนู้นก็กระทรวงเนี่ยนบิลกระทรวงการบอดตีอเมริกนั่นก็กิบานแจ้งสิกรายทะเลกามุ้ยถ้าเกณฑ์หนึ่งประดับจำนวนภายในอภิวัตสังคมกัมพูชานู้นดอกผมใบเลียนดอลลาร์เฮ้ยหนึ่งรัฐบาลโนเตตกาหรือกวีซ่าดอลดังมันไตรจันทร์พวกในบ้านโจร่มบําพลายและที่ประเทศไทยดูกัมพูชีเฮ้ยก็เจ็บไปแซ่ดอมเมียนประเทศปารังกาณาดาเจ้าจันโดยฉะนั้นคือเจียเรื่องมุ้ยดอลอ้อได้ยังปวดได้แค่นี้เฮ้ยดำไปโจยจงเจริญอ้อยเด้งประเทศสไลตี้หนึ่งกรมการเงียภายในคางสังกรเจียดนกกระปรีนี้ทวีกาเจียมวยอย่างการเจียดนี่ดำไปอ้อยเมียนกำลังดำไปโรมัตชูบายเก็บสังกัดในรถทาพิบาลทำไมนี้อ่อยเงี้ยตลบโบกระรบโนลทิประเทศไทยหนึ่งกระรบสิบมนุษย์บรรโตบานโดยฉะนั้นเอาไว้ในช่วงมือเขินคือเมียนแต่จำนวนนี้มวยตีคือถ้ายังเราจะฝึกการอย่างสัตว์ละมุดจะมวยเนี่ยประเทศเนี้ยเนี้ยประเทศคางโลสไรแต่กี่มันก็โตหนึ่งบัสันจีหายยังจะประเทศโบราณคือเราแต่จับได้เนี้ยยังเดินให้ถ้าประเทศโบราณของประเทศกัมพูชีคือเนี้ยมันอายเงือบลังรวยเต๋อเบื่อเงือบมุ้ยใบมุ้ยเงือบปีใบปีโดยจะลูกเดียวรถไฟหุ่นเซนบานลึกลังกับลองโม่ให้เกิดทวีโดยมันเอกธาจึงได้โดยฉะนั้นยังในโลกกราบประเทศคือถ้าโตใบจะยังเมียนอะไรกุมนุษย์ประตูเนี้ยคละนกนองกาทวีดำเนินนี่คือถ้ายังเราแบบพลิกจอยังเราแต่จับได้เนี้ยให้ร่มเนี้ยร่มเนี้ยจุยจุ่มเจริญจุยจุ่มเจริญโดยชมบานใหญ่ระแดนนี่คือจุ่มเจริญเราถนัดเดินนำยืนนะฮะให้เจี๊ยบไปเสียตัวเทียบยังก็สังคมตัวเลือกกรมการเงินบ่อยยังแต่บานช่วยการอย่างรับได้รับจึงภายในทางกระทรวงการบัตรทีนี้ดำไปจุ่มรุ่งดอลสหรัฐอเมริกเดลสเปียบอเมริกบานเปลี่ยนฉบับเจ็บต่อไปเติมดำไปเก็บสกัดดอลรัฐบาลกัมพูชียังก็บานเคยต้องออกคะแนนให้พวกกรมการเงินยังแต่คอลคือก็แม้ยังแก่เฮาตัวแดงพฤษภีระบบยังตามรถในมวยในมวยดำไปช่วยอ่อยปรับปีแดงแฮดพอลระบบยังปีเสกได้ตรการะบบยังให้ดำไปจองอ่อยเกินช่วยจุบรุ่งดำไปอ่อยบ้านอันมัดจะบับอ่อยพักดำไปประเทศในเทปไรอเมริกันนี่โยตัวทื่อเจียแดงเจียวุฒิเจียวุฒิสำหรับเกียบสังกัดเราจะทำไปบาลกัมพูชีดำไปอ่อยจะทำบาลกัมพูชีนั่งเงียตลบโมอันวัดเราโกลกาประเทศเทปไต้กรบสิทธิ์มนุษย์ให้หนึ่งดอกเล่งดอลอันนี้โตมันเดสกาต่างอ้อเราเป็นให้บัสันจีรัฐบาลยื่นบานทวีอย่างนี้คือประชาชนข้างในยื่นหนึ่งบานส่งกระดมรุมบันเนียต่างอ้อคืนนี้ GPS ก็ยื่นบานตลอดมาวิ่งEBA ก็ยื่นบานตลอดมาวิ่งประชาชนเมียนการเงียทวีให้เมียนลุยใจให้ยื่นรัวนู้ดอยสมาเพียบคืนนี้กรมสำนักจะบ้ามคือทำเวลอ้อมเป็นเต็นโดยฉะนั้นฮะไอ้บ้านปุ๊กคางประดิษฐ์การนั้นกี่จ้องทมแต่เนี่ยกี่จ้องเมียนอำนาจแต่ประเดี๋ยวกี่ให้ก็เจ้มคลีดัลเนี่ยตนซอยประเจี๊ยบปวดยืนนุขังกรมหนึ่งวันโดยฉะนั้นส่งประดำตัวบังปวดยืนนุขังกราบประเทศอยู่ตราบจับได้เนี้ยตัวใบจีการบุญเคลือบเมียนกาเตอร์เต็งสำหรับเนี้ยกันเล่ามาให้ก็ยังตราบผมพลิกจอลจับได้เนี้ยดำใบสระประเทศยืนให้ดำใบโดยจะโลกประเทศสามังสีกับบานธาดำใบโยประเทศกัมพูชียืนนี่มาอ้อยประเทศจนกัมพูชียืนวิ่งบานเนี่ยสมอาคุณสมโจโรปนึงบาน
nhanh để xem rõ số đuôi bạn này. Dư từng ngọt nia và cầm bông tại ba cầm bông tại nhà bao nơi thành đất nòm chân nòm thay đi và chân môn đường khiom chập ở rom chun chỉ dụng ball để tam ca để tam ca mình chân tập luyện một khiom đi cứ khiom ba men chỉ nét bị phi ấy thế và hay còn tại chỉ tu sân á riêng một đoạt từ ở vị chỉ cả chặt đai gọi là nông bờ tây Campuchia và tận tâm nâng nâng chấp ông bôn nâng chấm ba chấp đai ông của khi mà xôm thoát bằng cung rồi bây giờ quân cả đa đã chỉ về ông đại miền đại thành tại châu rùm rồi bờ tây ca đã xa đứng tụt tụt nâng cả chui chung chơi khang nâng bánh hà bờ tây chiết bỏ dương lục bùa vài sợi rừng có đôi kia lục sạch đại nhạc sạc cam và cứ sạch trong chú chiết sạch đại nhạc đại bàn khơi chiết rộng cửa và chẳng hỏi dương lập nhạc nợ sọc tê để ngài dương chô rộng tăng ọc nia chẳng mà muốn nâng bà ni hai chìa chìa đây thằng khâm bỏ dương nâng hỏi bà anh chẳng bom phô ôn đồng chiết hay nâng chung đồng chiết tăng ọc và phong đai hay nâng bà thế đạp ra bà ông đại ban tam đan nên lưu tổng bộ CNOP Alberta và dùng tờ tam ở vậy đại ban để lúc thi co mà lực lớn ta vì chỉ chúc với sna là o sầm rập bờ chia chun cầm bờ chia dương bờ chia dương rư mui vì ai chia rư ạc rọ mà hân trái đó chia xa bỏ dương và từ ngón đi dương cho bưng phải từ lư away đại bom phun rum chiết chàng phi thi co chàng lục phai thằng đương chàng bè ong bàn mờ khơi dương chôm mình men để dây bằng bẩn lư rước bằng hồ tí away là dương ai mờ khơi dương chia diêm và từ tam nâng làm bay chi ấm nam nang hai chợ chia xa chua rum chỉ môi nâng bộ mai dương tầng ọc nìa và đô chí ca chú rùm đó sẽ cùng anh ra chết đại kì mình cầm đích đôi ta hơi đại kì chọc đại kì ai dùl kì ai đăng chí ma chừng dương đại kì dùl chí ba ná thà ca bà chá nu cứ chỉ chạy là khôn cứ chỉ ca chong ban đồ bó xâm đạch đi dô rốt mặt trái bó bà tế cam của chìa đô chí này hơi bên đi chỉ bên mùi xanh bị bố thà ca dùl bị thân là ca bà đất cầm bà đất cầm bà chìa cứ nè expert kì nè ai kì tế kì kì bì tầm lấy bì bò rà tế bàn tốt cron tại trong đất rùm trong bố bánh hà ảnh trả chiệt trong bố bánh hà bà tế nền nìa bà tế xa đây bà tế chết bà tay đừng ở ní chỉ rương mùi xong chỉ đưa mũi đại kê ai dấu chết tục đã cho phố bánh hà dưỡng phần tay đưa mũi đập xong ai
tư ban ôi tầm ca luôn tờ ban dương biết đâu tầm khăn từ lư pro chi pro đoạt rồi bỏ dương đôi khi hay trong chưa tha bong phôn rum chi tầng o dương ban khơi nhà vây cục giang hay khi ông kết tha à vây để bà phôn mơ khơi à vây để bà phôn miên lòng chết khi ông kết tha mình khóc khi tì tôi bay bong phôn ban mơ khơi hay hay bong phôn này dây sầm đây bắp chẳng mấy cái đôi bong phôn này dây bắp sầm đây tha sầm lanh hôn sen na nè à cả đà bóc cho ai hôn sen phân tay không nông đuông chết bong phôn na cứ bà con na cứ mình ban kịch đôi cho tì bà chẳng bà cứ mà dương nơi tài mà nè cứ trong tầm miên cao đô pha bà trong tầm miên cao đô pha mà tôi xét chúng nó đi hơi hai đấy bao nhiêu mình trong bên cả đô pha phải pru dương thọ kia đăng chứ ba tha dương đại luôn luôn không bờ tây cam bờ chi bờ loạt dương bom ôn dương đi rừng đọt đai đọt đai nó là dạng pin san sông bay nam bỏ hơi cứ ở khu kia tì chân bờ loạt bờ chôm ấy chi bờ phìp xem tất cả càng gì thôi anh đang chỉ đang sang bay rừng sầm khăn tái mình đã khuyên đọc thay ở bán đọc sai ở bán mà đoàn nà tì nè anh đừng có đại miền mà chân bánh hai bà chôm sẵn cung đang hóa ní cứ chôm chưa tham bà chôm toa tên mà đoàn cho phố đọc mày hay bà bóng phố dương bà chôm chưa ở toa là hơi hơi dương để mình hiên hơi dương để cái lãnh cứ thà dương nơi tầm miền phiếp ọt thầm mút chân khiêm sở xa bóng phố dương ọt thầm mút chúng chúng chích ở trong lúc mẹ khmai như thế mình chưa ở thmut khlang như thế cái ở thmut này cứ khlang mình tên tại đó là dương 38 năm hay nơi tại ở thmut hay xua tha ca ta phiệp ở thmut của bọn ông tất cả khnia à nâng ta dương mือ tới tới để trong ban ở vậy để bằng sót tục vì phiệp ở thmut đặng nữ đại dương nó khơi tại để bomnol khơi tại để phiệp bitania chứ là phiệp nâng hay tục lụm bá rồi thay lớp cao như là cao mình che đắt nhé bị bệnh hàm môi để được cái đường tế đường bệnh hàm chỉ biết được bệnh hàm chỉ ở phía đôi khi này hơi nông ca đây là hôn mà này đừng tự tua nâu để múc nè ti chỉ rót mình tray ping xích để không nơi thay ti mà phải bay khai sài hà ní cứ chụp buộc trong bát tua có xong mình che thá cứ admin lên tập hoa nam môi là o tí cứ bật na và tiêu dương nâng căn tự thể không phép đôn đáp dạng khẳng bị pru ấy bị pru tại thắt đằng nôm bị pru tại sầm nách dự độ đồng trái hôn sàn tại mà đong đại học chín nhé bằng cá bánh hát từng ngon thì ảnh cả lần ôi bà tiêu dương chỉ là chọn chân dương ban đăng ban lư chân dương khuyên chất ấy đại dương chấp ở rom cứ đi kết phát đau từ lư để thả tơ ca để đất nôm nâng vì là ô là sao đi dạng mấy đi cò con bao chuyện ơ ơ còn bao dạng cốn cứ bị ọt đi cứ chia cô cá nay là bóp đắc ca chia cô ca ông nát là co đắc ấp xong tu ông nát chạy 100 giờ cô tôi đua ấy tôi đua tay ông nát là cái chồng bàn chân bị ở đây play tê đang bay ca pi nửa nghiệp ra lui cá đây là cái ban rock lui rock quan liên đô la đôi khi này hỏi kỳ prayat na kỳ ca pi na nè đam bay sắm bắt là bỏ kỳ đã kiếm biến kỳ ắt ban yul khơ nhom pi bom phun dương đi còn đặng thì co lôi lục quay sửa đơn đôi bị đại quân gần đá lôi đọc bom phun được chiến thắng tí đấy là ngay ở với được thứ bán cứ kỳ thứ bách ca pi bán cứ kỳ o cứ kỳ để miền sơn được hiệp thạc kỳ nâng hai kỳ nâng để bằng ping bằng non kỳ bán cô đào được bỏ kỳ cứ theo tài chết tài ở quay để ai thừa ban làm bay thừa ban máy bằng phan máy hay yốt âm nát xong biết và chơi trực kháng do chân Việt Nam làm bay cà phía nơi để âm nát bọc luôn đôi chân hơi bọc ô đường chiến vì chiến sau tiên đặt cảm đo công sát là bỏ dưỡng nà bọc ô nà và chân khi ông có xong từng tui đây thà dương thằng ông kia đã sở lanh người lịch thị chi tập tài đại phổ pinh được đòi đại phổ pinh được đòi sự sự đẹp hiếp phổ pinh được đòi
dương miễn sức cực luôn nè xa xong chia mà nó sẽ thiết mà đừng kê nông chùm nông và tiếp vị trí thật tay đấy mà một chút là dân khởi nhé mà tiêu chưa phải từng ngó xong đẹp xong tay xong bây giờ tiêu chất khang với nâng đẹp và tiêu thay nâng dân khởi bước ta kê chưa lươn đoàn thả hỏi tạm mày là bì bòn mà phải bấy đi ta tầm nào chỉ hợp hiếp sẽ cách kê bộ luôn nâng một tiêu Việt Nam phó nâng chất khang nâng cứ kê chết tay ní hỏi kê cứ cả ca bị bọt bà tiêu bó kê kê chết thật tầm bục là hốt đi ai dương bính dương ọt tì dương tư đoàn tư là hốt nâng hỏi và chân bất ná cứ khăn ca đại dương tầng ọt kia thay khai thay bụi dương mình hiên lẹ bóng dương đào tam bằng toát ở vây tại lô con sen của cụ bia ao dương đào quạt ô tờ na dương tàu nâng thay dương tàu khí sai tha mình chô chết mình chọn bàn thay dương mình bắt bằng pinh rồi còn mình bắt bằng hai nó chẳng tiếc đại dương nâng mình prom và đại dương nâng tập thái dương mình chọn bàn chân tí cho mình tơ tam để anh tí cho mình ai để tổ thua score nè à bây giờ đại lúc còn sáng phương tí ca bóng nó khai khai ca tăng tăng nè và thoát nhốt đam bay nè tơ tam ở bây luôn anh treo ca đam bay tạm lại luôn ba oi mà cái chuyện mui đâu chưa bật tí nè và vi vô vực vô không bật tí đòi xa tại nãy đừng nom trong ba năm nay nữa tôi chỉ nói hơi vì vì chọc chấm na sập dương chỉ vừa đoạt tôi chỉ nói bom pháo nó ở khnì à nông là thịt chìa bàn tay đại dương bật na trong bàn bật tê nên lời bị phập lộ bật tê môi na cả đời mình đại bật tê từ ngón út đại viên là thịt chìa bàn tay pin lính cái lúc sức nước pin lính say phep nè ca bật chân mặt tê nè miếng sợi sọc sân đập phep cái ngón ít mình men cả lần đại đại ban một đại nghị thì bằng phồn đôi dương sập thái đi chẳng khi nhôm chàng bằng phồn chàng lục sai thời đương bạn xong rồi phải tô bạn đặt bạn đặt chẳng nhôm cái ông cả na xong mà kén xuống nua tàu địch quân mà đòn cho bà lục nhảy nhảy mà quay nhảy bà chẳng mà tao mà bà mình lại để call cắt môi cho tới chuột mà chúng tôi bà nè bà anh chẳng hơi để cho mình chẳng phone chẳng thà khi mình ở đây chia phốt âm pi ca để dương từ thể là bong thì bà về phía chia tập tài này cứ tầm khán á bờ dương mình là bong thì cứ mình ai tập tour ban thì tập tài thì giang nam mấy bữa tiếp đây tầng off nằm một phần lô bữa tiếp mười mười rob ngọc rob mờ nè rob sai nè tư ban tập tour và chia tập tài pin lỉnh nè mình thích bản đồ mình thấy phiền đôi chân này ca khai bom pháo nổ chiết khâm yul ca khai ca đại dương bát sát tay dương còn mình chọn ru đam bây giờ sập luôn chẳng thiết bom pháo nổ mà tiêu dương đã hoàn thái trong pu nét được nổ đã ở bên chiết từ liên tục tỷ chẳng bom pháo trong kết hạ trong bên đi đôi lục hồn sen cầm pung cả đại cả quát cầm pung mệt nặng chết bận lười lục nhem chết được ăn lứ bạn lứ đang ngày ăn lứ trong trẻ mơ sân lâu trong đạn tàu sân miền bắc nhà ấy bạn lục nhem phép và sợi mình tinh mới bạn đôi chè ăn lứ bạn trong tụ bạn sầm lên bạn trong tụ bằng phổn dương cứ sầm lên nhầm bạc hơi mình tự ăn lừ từ bằng phổn mình đang ta ở miền bắc hà ấy bạn
bạn lục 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 nhanh phép bạn lưu xâm lên bạn lục phụ vai sử dụng lực trong thế bạn phụ vai sử dụng ổn lưu từng ổn lưu anh chẳng ồ này này chồng chồng lưu chồng chồng lưu chồng bạn lưu bạn bạn ai lục lần ăn lưu lục nhanh phép ấy ăn lưu này ăn ăn lưu đấy chồng bạn lưu lục nhanh phép chồng bạn hơi mình đăng tha nhưng mà lục chồng bạn cần bận tôi vĩnh bạn ăn lưu từ đây lận mình đăng nhật bản hả ấy bạn lúc mẹ nhanh phép mà nhút lúc bạc hời bạn đã lư lúc nhanh phép mơ mơ tu xăm thì mới lúc nhanh phép ăn ăn bàn là cận dễ ăn lư bạn lúc nhanh phép nhà thứ nhà prap cật đấy cật cật ọt cặp đóng cật đôi ọt khơi mai chỉ cần mưa dương mình khơi mình lâu dương đã bụi dương sân đã nó còn mình ai mưa sân mưa bạn phép phép ăn lứ bạn phải chia đặt ăn lứ là lâu miền là bật sân bò bật bật bò phép phải nói lưu chẳng sân tố bạn bạn trường sân tố học sân phây tố bóng ổn là đòi xa ẩn lưu xâm lên bạn đòi xa ẩn lưu xâm lên nhóm ai lục phù lớn lục phù lực nhóm thế bạn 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 nhóm ăn lư lục nhem phiệp chẳng là xong là phải tô bóng ổn chẳng nhóm mà nhóm đạ lục nhem phiệp sẵn bạn đạ nhóm phiệp sẵn bỏ ăn lư xùm lên bạn nhóm đạ hai chẳng nhóm ẹt lòng vinh mình đang chê mùi hẹt ấy bạn chẳng chẳng bóng cần đá lư lục phiệp bạn phiệp tàu ăn lư xô xùm lên bạn địch cun cần đá trong cần cần đá phải không là con lư trong cần đá đấy con con được bắt nhiều đấy chắc là sau sau một phay tô đang một phép quạt đạ tàu hái đòi sao ăn lứ chẳng mình lứ sầm lên thì chẳng chẳng không cần đạ ăn khi không cần đạ xong mà phay tô phong hay xong mà bắc kinh sầm nu ăn bản tó ta nội vụ đoàn làm tây tham mây nắng ta dương sản không tha ai chả đọt ra ba nhà hà tây chiết hay nhiều đoạn tây thay đang ai bằng ruộng chết dương ban thế bạn thầy rưng mũi cao bọn tha nhiều đoạn tây đang dương dương từ cá bạn để sai tàu tam vậy để cá riệp trong cá bạch nón vua cá bạch nón vừa ở tam bọn để than ăn rạ chiết thế vừa ở trọ tàu tam tế thì này cá chơi rơ đầm nang ria hay đầm nang thì nó cứ ở ban chơi nhiều đầm tay tới cứ cá tay tăng đòi lộc khôn san toàn mà ngay sông ơi bảo miền thế đại ca sông rất đẹp môn là thì vật thầm sông nam mạc ca thoại văn công chim bồ con prea rất nặng trai con bồ tát con bồ thọ năng con bồ song đào sĩ cây kro ca cây yang cây lan sông nam mạc ca chim bồ prea thế ra năng thế đại kro bồ ông cùng nơi kro bồ đà ram năng tì tha ni ni tiếng khnông cây bồ tê ban po nhật nhom phật tử bồ tát sát chật ngay tiếng khnông năng cây bồ tê chỉ vì sao cứ nhom việc mình nhom sầm rạp sầm rùa năng sa cả đây này tu tu xiên opi a avatar này để tại này nhom bậc cả na tham áp phép sầm mình hai sầm mình ao chúa sầm mình tha tam nhiệt nhom sầm rạp sầm rùa năng nhom cà cà tiết để hai nhom hôn mình hai tha chia này vừa rồi mình trải tham ấy tham sầm hai tha nhom hôn mình hai tại còn đấy bị rùa chia tiết sa mang chia tiết song cả sập tại trời hai nhiệt nhôm cục rút tha nhôm nhôm phần nó ai
tí tí nhôm hôn mà nát đại bàn thờ tiền nè miên ẩm nát nơi ngày kháng mốc ní ẩm nát chẳng ọt nó cứ chiêm nát khó chú bát chiêm nát mình mang bàn mọc đòi ca bỏ chân áo đỏ bỏ bố rọt chẳng ọt tu tèo nó có hai có mang chiêm nát bàn mọc ẩm bì ca vô prom ai cập hiếp chỉ ai cái chân ẩm bì cân áp bắt và chỉ chuồn đài cứ chia bay cập hiếp chia ẩm nát chỉ ca chặt tăng chỉ ca ao tu nè ti thần nạ bồn xa ẩm bí nhôm hồn sàn nhôm hồn sàn cứ chia phúc rồi bỏ nhôm hồn mà nài một đứa chứ này ạc mà hiếp nhôm rạc cả nà xong hai trăm thà nhôm hồn mà nát nhôm hồn mà nát tại phần này tí bí nhôm rạc cả nà thma phép mơ thật khơi thà khám ai dương tương ọc nê nẹ tôi nẹ thông nẹ miên nẹ cro nẹ nơi krai bật tê nẹ nơi khăn nông bật tê cực tí gần lại tương ọc chẳng bàn ai bật tê chết miên ai cử đi chết miên ạ thập bật tay ạp hiếp miên ô rô nạ phiếp tật đầy miên ai cử phiếp chết đâm bay miên nơi cô nở vô bài rứ có ca thơ nở vô bài nơi khăn nông bật tê khmai dàng lý tử bán lúc ra tại tìm mùi trời bộ tế khma tiếng mùi chế bị xe cư thân nạc nâng nòm nâng à miên là thị bà chế thật bà tài râm trời bình bò rì bồ bà khuất bà chênh tà tam chế bác bà thạ thò mà nâng nhạc na, krom na, đai miên sa mát tập hiếp cứ ai bạc cao bạc ai cho chmu ok bỏ chân out ai bỏ chân out tờ tam ca tam tan sẵn kết bình nhất tờ bọc luôn thà nhạc ní miên côn ở thò miên sa mát tập hiếp lò đâm bay tập nôm rồi tì chiệt nâng đọc sai bánh hà bồ rò tờ bàn bởi cho tại thân hạ đặc nòm nâng và đàm chánh thì nhạc miên ẩm nay hồi nhạc miên ẩm nay sắp ngay cứ nhôm hôn sàn thì nhạc miên ẩm nay để cho nên bà nhôm hôn sàn nâng ai phải kê chiến nâng miên là thịt chiến tầm bà tay cục cơ nạp bạc tầng ơ đồ rôn bà cuốt nông này vô bài tầm tầm rật thạ tầm lệnh đại miên nâng cứ tha ai kẻ phiếp chiến anh thập tay phép cô đơn nạ phép thực đây anh sát miền ban hơi thì phu protein chết thật nơi nông ca kết cu bị cha là na nâng ca khát khát khom răng prai ca pia thay là xa âm pi khmai dương cúc ngân nia ca đừng ạ bạc ná có trâu thật thay là xa ca pia thực đây có bởi dõi chết khmai dương nâng đai áo tầm mình đã thịt như thập tay bà mình miên là thịt chia thập đại thế thực đấy nâng bát bong thôi phải dạy khám ai nâng bát bong tóc son đẹp hiếp nâng bát bong đầm lây ngay chỉ vứt mai rù nơi nông sọc ai nhưng có bát bong đấy rù nơi nông sọc ai rù nơi mình cả rù nơi bò là thế chàng mình trai nhôm hôn sàn chàng con trai cầm cua sa bằng phôi nhôm hôn sàn nâng mai dương đợt tây tiệt trai từ nơi bờ đợt tây bị pro tai mình miên ca cổ rúc tam rập thập thập mình nói mình miên lập thiệt chiết thập tây mình miên ao phù rót nước thưa ẩm phù lo ban để che tay thưa ẩm phù cọ
xây bàn thì thuộc mà nuôi cọ nó về miền Nam cho dân mình ao tầm lấy mình nuôi lõ dân ao tầm lấy nuôi cọ hay là cầm phuộc mình nuôi cọ ai thôi thông thì ai mình nuôi lõ cầm riêng cầm hai tầm lấp chập đặt cục để chỉ đàm tham á xong bà kênh phô năng chùm ràn phô bà năng sân nhu bà Nhưng cả nát chăng là tu sư vợ ông ngồi dùm nụ tiệt tẹt tuông nâng tẹt tuông chùm mũi EVA PSP và miên tiệt trang là ram tiệt vì cả nạp bạc và chết cho nó cứ trở nên kê trọt và can thà krong nẹ bạc trang krong cả nạp bạc trang đang cứ nào kào tên nâng đào ở kê đạch EVA đào ở kê đạch GSP ta tiệt nâng chìa tiệt bất mau vì cả nạp bạc trang mê đem nông nạp bạc trang rư gò សមាជិកក្នុងក្រុមគណៈបពប្រឆាំងឬក៏មកពីគណៈបពប្រជាជនខ្លួនឯងមិនគ្រប់តាមគោលការណ៍ប្រជាធិបតេយ្យសូមព្រះអង្គបញ្ជាក់កន្លែងហ្នឹងឲ្យបងប្អូនជំនឿចិត្តយើងបានស្ដាប់ផងបាទសូមរត់នាមមុនណាសូមនមស្ការនឹងចម្រើនពរសាជាថ្មីTBA TSP ប្រទេសសហរដ្ឋអាមេរិកនិងប្រទេសដទៃៗនៅសហគមន៍អឺរ៉ុបជាប្រទេស ដែលអ្នកចុះហត្ថលេខានៅក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងក្រុងប៉ារីស23តុលា1991កិច្ចព្រមព្រៀងក្រុងប៉ារីគឺជាឆ្នាំទឹកកិច្ចព្រមព្រៀងក្រុងប៉ារីគឺជាដំណោះស្រាយរបស់ខ្មែរយើងឲ្យខ្មែរយើងមានឯកភាពជាតិមានអធិបតេយ្យភាពមានបូរណភាពទឹកដី ពតិការឆ្លៀនពៀនរបស់ប្រទេសជិតខាងមានយួនជាដើមហើយគេជួយកសាងខ្មែរយើងឡើងវិញកាលពីសង្គ្រាមគឺគេជួយគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់ជាពិសេសដែលថ្មីថ្មីយើងដឹងរាល់គ្នាថា ដោយសារតែ EBA ដោយសារតែ GSP នឹង មួយឆ្នាំមួយឆ្នាំនឹងលុយចូលថវិកាជាតិនឹងច្រើនលានដុល្លារច្រើនលានដុល្លារណាយើងដឹងគ្រប់គ្នាហើយយមហ៊ុនសែននិងគណៈបព្វជិជជួននឹងក៏ចង់បានជីអេបីអេនិងជីអេសភីនឹងដែរចង់បានប៉ុន្តែការចង់បានគឺតើតែយមហ៊ុនសែននឹងគោរពច្បាប់ យមសាននឹងគោរពកិច្ចព្រមព្រៀងក្រុងប៉ារីយមសានគោរពរដ្ឋធម្មនុញ្ញយមសានឹងឲ្យមានអធិបតេយ្យនៅក្នុងស្រុកខ្មែរយមសានឹងឲ្យមានសិទ្ធិមនុស្សនៅក្នុងស្រុកខ្មែរនឹងឯងបានមាន GSP បានមាន EBA ហើយគេជួយគេមិនជួយយមសានគេមិនជួយតកូនយមសានគេមិនជួយគណៈបព្វជិជជួននឹងទេគឺគេជួយប្រទេសជាតិទាំងមូលមានន័យថា ខ្មែរគ្រប់រូបបានទទួលផល GSP និង EBA ហ្នឹងយើងមិនសានក៏បានដែរដូច្នេះបើសិនជាសហគមន៍អឺរ៉ុបនិងសហរដ្ឋអាមេរិកកាត់ផ្ដាច់ EBA កាត់ផ្ដាច់ GSP ហ្នឹងមិនមែនបណ្ដាលមកអំពីគណៈបកប្រឆាំងមិនមែនបណ្ដាលមកអំពីយោមសំរងស៊ីមិនមែនបណ្ដាលមកអំពីខ្មែរ ទូទាំងប្រទេសទាំងក្នុងនឹងក្រៅស្រុកនឹងរួមគ្នាដើម្បីទៅប្តឹងទៅតវ៉ាឲ្យគេកាត់ផ្តាច់នឹងទេពីព្រោះអីពីព្រោះទី1ទី1ញោមហ៊ុនសែនខ្លួនឯងមិនគោរពតាមគោលការណ៍លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យណាបើសិនញោមហ៊ុនសែនខ្លួនឯងគោរពតាមគោលការណ៍លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យ មានពីណាគេផ្ដាច់ទេគេពីណាគេនិយាយទេគេលើកជើងគេអោបឬគេថើបយមហ៊ុនសែននឹងចង់ថាពីជើងទៅដល់ក្បាលណាពីព្រោះយមហ៊ុនសែននឹងជាអ្នកដឹកនាំល្អជាមេដឹកនាំល្អស្រឡាញ់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យទៅតាមគោលការណ៍រដ្ឋធម្មនុញ្ញទៅតាមគោលការណ៍កិច្ចព្រមព្រៀងក្រុងប៉ារីនឹងណាតើយមហ៊ុនសែនមានទេមានអីមាន មានលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនៅស្រុកខ្មែរថាអត់មានទេអត់មានទេវាគ្មានទាល់តែសោះមានទាល់តែសោះលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យដែលមាន18បកហ្នឹង
mình mình là thịt gì tập tài tê bị pro là thịt bị pro cái nắp bạc tiền ăn nâng mình hiền mát mình hiền này dây mình hiền đây khóc trời hay có mình hiền to va to su đam bay tiêm ti ở miền là thịt gì tập tài ở miền vô địch thoa sùng cung ở miền ca cho rùm nông này vô bài mà phía bên này bị ăn miên thế, nạp bạc từng ăn nó ăn miên nó ná, hiên này dây hiên to và thế, ăn miên thế, miên tay cái nạp bạc, bây giờ thằng tay mua là than thế, đã hạ, đã này dây bằng khắc khắc, nhưng mà được khơi chăng, cái bên nó không miên thế, ăn miên thế, những dây tam sẽ chạy vô địch thua, ATP, TP, sạc cung ở rốt, hồi nâng xa rốt à mê đấy à. Mình men kì chơi tài chư nè đọt tây tài prap kê thế kì thơ ca nó sọc mai kì thơ ca tài tam vì chia chỉ vẹ nâng bạch chai kia tích tam rộ bài ca tam ca khoa mơ tam ca phỉ nứt ở khơi chạc đánh bất bạc cốt nó sọc mai tài nhu ngôn xa nâng cổ rút cô ca là thị chia tập tái tai đấy có dạng này còn tai vô một sáng mình bàn của rút là thị chia tập tái kê xâm rách từ tam cô ca cứ cô ca cách ca bò là tên cho bò kê đối chia ra rốt ảm rích dân cách ca bò là tên cho bò kê thì miền cô là vô bài bỏ là tiền bỏ kê thẩm đáp trọc mẹ ta kê trái thơ ấy thạ cô mô rốc và đôi chân học đài thì miền cô là vô bài ca bỏ là tiền bỏ kê thẩm đáp trọc mẹ thì trái thơ ấy chẳng cô ca bỏ là tiền bỏ xa rốt à mê rích nâng không thông ý miền tì thẩm đáp trọc mẹ nâng thì mỗi cứ kê thôi giờ na ở miền tầm nẹt tầm nong là o chỉ môi nắng và tây campuchia tp thì thôi giờ na đâm bay ai và tây khmer nước miền ai kia đi miền này ta kia đăng ta khmer dương sập ngay mình ai kia đi tê khmer dương sập ngay nước cáo mà na này cung nó bóp bỏ là tê miền duôn chỉ đam thế cho nên cái thôi tam cô ca nắng cái mình chơi thì thôi tam nẹt đầu tây prap hỏi miền ca bất chạy đai đòi chết thì chưa tập pi nè đi tập pháp anh nói tập pháp cái mền thì thì miền mền hôi thật ma cái đây nhôm chẳng o cái đây nhôm là tây cái đây nữa pháp kê pháp kê hay mền pháp phun của họ bao pháp từ tầm nang ria từ này vô ra mình trai nâng thế cứ gì ca bứt để nhôm hôn san pro bứt mình cố rút là tiếp chia tập tay đọc ẩm nát tại mình là ai bẩm bát chiết bẩm bát cái nẹp bát hỏi tục tài trò cô luôn ai tục tài trò cô luôn ai cá bò chân áo lùi bình lâm kênh thủ anh cầm riêng cầm hành phút phô bọc bạc cục bạc giang tình ơ khi khơi cục tạc khi nhóm hoa sáng có khơi nhóm hoa sáng nó có đăng đó à luôn anh thôi ấy ấy đôi chân này rồi tê rồi tê rồi tê rót rót thao về ba rồi tê rồi tê sa cung ở rốt nâng sa rót âm lịch đài và đạch EBA và đạch GSP mình men quát trăm tài chưa nè đợt tê đừng tê thông bằng phát cư sạc ca mà phiêu ca nghe cô ca này vô bài ca bỏ rồi tê rồi bỏ kê xâm rạp rồi mà ta nhôm hôn sáng nước bàn thơ tam cô ca nè vô bài bất bạc cót hào được nơi tam bất khả miên tế nhôm hôn sáng xông bay tài bản đàn bò là miên ai kỳ riêng mùi có khả miên phong nè sọc mai miên tài bản đàn ai kỳ riêng phút của họ bọc bạc bản lâm vừa ai bộ ruột nâng bò là tế bổng vùng vinh vua tam cô nè vô bài cốt lì lia bòm ra cô nhôm hôn xa nâng ai chắc cái khơi chứ ba thì mình chăm bách tư sư bằng kết ai
si chìm rư đôi sầm mai ta có ba đá cái khơi này chỉ ba nhiêu mon san chê giang mấy tha giang mấy dây giang mấy thơ giang mấy khơi được ăn nữa chân nhiêu mon san quạt chê thì chào kê chào ai chân tư đầm bay lúc bật băng nơi gầm bừa cọ cầm hoa con rồi bỏ qua cặp bàn tay bật mình băng nhiêu mon san chê đầm bay ơi do chừng e từ băng băng viêm mình bật viêm mình chết chứ cái khơi trong từ kia nữa mai dương khinh group tự kia anh ta chết khinh group tự kia mình trai rồi bỏ qua đang khinh group tự kia đang ai cái phần tai mình hiện này dây miếng đây miếng tha chẳng nhiều một cả na mà biết xong được kinh phô năng bàn phô bàn năng được bạn là thêm một na o và quân là bọn bạn là bệnh trạng chẳng chấp bạc chấp bạc bạn việc chờ riêng trăm trai cứ ăn miên cái này na để khóc thì kịp đặt EBA đang mau bị lục hình sai đang ắt đào tam còn luôn và chia tập tài bàn cái bật rung chạm hạ kia đòi sai đòi xa cái bật EBA cái bật GSP anh chăng nẹp biên dục cân tàu sọc mai đồng bay biên dục tuần nó với ắt miền tại chấm đánh tây hay nam mũi à lôi crom tóc năng cầm việt trang được tiết ẩm bơ phục lối năng chăng ỏi bộ đặt mai dương vô lỏi chấm bạc ba cứ lục hình sai tới đại phơ ỏi chức năng bài đồng bảo ở lục năng bộ đặt mai đều năng cứ bị bạc dập dương crack sọt rất là phơ ca nâu ở tê kê bọt crom cru sa bọt côn và quân và đầy xây bàn anh chăng cứ rửa năng ba lục hình sai đa tam còn luôn chưa tập tái và tê dương năng thu mệnh tên hay ca group sở thị mà nó cứ dương luôn nâu đòi sân nập hiệp bật bật quạt hay bà đôi sọc ngay nó cứ việc sọc về sân nập hiệp tại tập cô hôn tại bà nông tê bà chẳng bà ông miền thị đại ca nó cứ trâm trâu mà rồi phải rồi xôm ở bà quân chìa anh này bà tâm ta tiếp nhắm xô mà lục pu vài xa rướng bà lục pu đăng hai cứ dương hai cho mình a kịch hot rư mình a bà đại xe tâu ở ngoài đài lục hôn sàn tay tăng côn là bọc qua thì dương miền sứt bạn để sàn dương miền sứt rìa rang qua tàu ta mà tị nhục bao phần tay dương rìa rang ở quạt làng can đầm này tôi ở phục bọc quạt nhẹ tay tăng nó dương việt thị bạn à và ta là chân dương miền vị thị xã ở ngoài đài chia vị thị xã vị xã bạn vị thị xã vị xã nắng cứ đầm bay ở miền cẩm niệp từ lư lục hôn mình nay bà đại miền lục hôn sen nấu việc rồi non nắng hay ao phù rót dương nấu non nắng cao và tiền nắng miền thì cái đây sông khâm thà cá to su bò dương mình ai cao bạn xong cuộc làm chơi mặt và xong bỏ quân mà xong bỏ quân là xong phải cùng và lại chuẩn cái nào chết phải tiền bạn chúng con bánh hà ní bà tam mà khi ông kịch mô tàu hỏi bà chia chân khám mẹ dương nè sân hà bà chia thịp tay nâu cực bà tì bà chia thịp tay trong sạc con lộ hãy có bàn chôn sân chiệt khlá có nâu khlá đâu hãy bà tì bà chia thịp tay rất thạp hì bà rà bà kì nâng cực kì bàn đừng chú bà vì kà bà chân nọt nâu sạc mẹ nâu việt thật nâu khăn nông bà rà kà rà bìm nà cứ bà rà kà kiếp sân con thưa tục bộ mình nên đó là sạc cam ở chuẩn đàn miền nên là cáp sinh hay có tất cho nó cái nạp bạc phương tiên đàn miền sạc đà nó quân là mong nâng khai tôi chỉ cụ bật quân lưu sai viên nó sẽ mở mặt cái này nâng đối chứ này bởi chế chân tình ốc đàn ổ cổ bật tế nó có xong thư nhắc hay có thư dạng ná nó mới thư cao ở bàn kia tụ đó là rất tháp hiệp ba nô bờ tây riêng khluôn nưng, prap bị tụ công văn rồi bao giờ, kí đừng rồi ta hơi thả dừng miền tụ công văn liền na, các bạn đã kí chẳng khơi bờ chế chôn khmer dừng tơ, để cọc lăng nưng bắt xét nô là tập phong này cả bỏ chân nón, hay nưng bắt xét nô cả tay tăng bận to vui nô không bờ tây cầm bờ chía, để nô bờ tây dừng bận cố ở miền cật lăng nô than ở phía bờ biển nông tệ, rồi chân này bọn quân nô xa rốt ẩm rấy có thư ca đọt đại đọt chương chứa môi nâng sử phía rồi bỏ ẩm rấy hay nâng tên thì thư nhát nô phía thư bạc cầm rếp rớp bị bánh hà tình lai để chương kết thúc mình sợ chất chứa bố rớt thà phía bà nô Campuchia đến cầm phục tạng hiện tranh chứng ngay rằng đại nhân tùy phân hệ bì là thị bà chê thị bà tay hay cơ xong đôi chí bọn quân nô Canada nô bà răng nô ấy có thư ca ngọc nha thưa ca ở bàn kia đã nhặt tổ rất thả phía ba riêng riêng luôn đầm bay bằng hai thả và chê chôn khmer dưỡng đồ cạp thì nâng cứ ọt tổ tổ sức hay nâng ọt tổ tổ dụng bà tê nâu ở với đây là rất thả phía ba luôn xén cấp bông thể thử bài cho bọn này
hay bị xe tàu tiết đội trong bàn lựa rồi hay ông cảm sợ chết chết có cái có bàn mực khơi đội kia dừng bàn mực khơi đội kia dừng đội chân này dừng cô giả hạ vào tập bàn cả kia thuê tàu tam vật tiền thì mỗi mỗi kia cho mỗi rất thả bị bàn là bọc luôn hay có dừng chui trong trên đó bất thiên sai tí nó khẳng cả bất tí cất có bắt đừng ta khai thả được trao thư dạng nà đối chứ nè cứ thả trao ca cầm lăng chất vì bọn phôn dừng ngọt khả nhìn chập đại khả nha thư gọi bàn kia lầm bay kia xong có tiên bất tí khả dừng ta lọc mà bình hay tiên mô dạng nà đối chông nè bàn phôn nâng ta khai cổ bất tí tình ọ cứ khẳng bất tí lộ xa rây để miền khả dừng rồi nấu dừng bàn phư ca dạng kia đầm bay thư ôi rất thà phải bàn nó đã cũng nếp tớ lỡ rất thà phải bàn lộ khôn xe đôi chìa bóng bồn nó chìa bốn có thư ca cho môi rất thà phải bàn chìa bốn phần này khẳng cơ xuống cả bọt tí phư dạng đá đôi chìa rất tâm bắt tết tế ca rư có ôi bạch chùm nôi bần đó hà sẵn đầm bay mình men thư ba bật chế chôn khả mẹ tí có bắt đại dương thư đầm bay ôi rất thà phải bàn rồi bọc khả mẹ nâng đừng khá luôn thà xung cung ổn ra chiến nâng khi mình bàn chỗ chất nó từng vư ở đây để dựng bàn thư nó không ở đây nhỉ xung cung chiệt rồi bao giờ nâng tê đôi chì rừng EBA khiêm xung thèm tích để bật đại chỉ còn bàn này cứ thật rồi lo mẹ tên vì bố rừng EBA ní môn nâng bàn EBA cứ kì miên lệ khăn bỏ kì lệ khăn bỏ kì cứ bật khăn vô là thị bật chìa thịp tái có rút xịt mà đúng hai nâng bọc chân hót oi miên xa rây nâng dụt thịt thở có rút xịt ca nghĩa tự ngọt đi hơi chế liệt khăn này này xa cung ở rút đeo kì bắt đầu EBA ở dưỡng nâng phần tế bảo sân thì dưỡng đơ chả đơ chanh chăng ai bị cách phòng riêng bị liệt khăn tất cả để dưỡng bắt châu hát tự liệt khá tự tổ dụng hỏi cứ kì cắt bắt đánh hơi kế bằng xa đắm nếp đến lúc hẳn cáo cơn tệ dễ nổ tê cứ kì biến tút bỏ kì thư cả được không sổ kè hơi miên ông ca xứng công sử viên rớp rồi rớp bân nhé đến chếp nế chế mô hợp bỏ kì nô khăn ở đây nhờ bà tế Campuchia hơi miên ô đông xa nông ca ông ca sạp dễ chết này kháng xít mô kì cho sử thư cả bất tư tiết đôi chân là kì bàn mưu khởi nô ở đây đều dương mưu khởi đôi chân nhiệt và đôi chân này hơi tớp kì cắt EBA rồi có GSP bắt đầu môn đừng kì cắt kì bần men mưa tạt bài ca hắc kỳ cán tê kỳ ban tục tơ tiết đôi thay thay ní sao rồi nằm rít ban bình chun đây cái đạo prati phu pi sai giờ cứ chia đầm nang rít bảo sao rồi nằm rít ban tự chụp tơ giờ mui ra tháp bị ban bảo lộ hun sen ban chụp tơ giờ mui cơ suông bên nít giờ cam để việt mà tập ban ban đấy sờ sạ đừng mấy kia chịu chịu chết đừng mấy rô cà phê vì pro kia kia ở trong cà tê kia trong tập đó là dương vì pro mà cắn nét đều từ tua rong cứ men lúc con sen cứ men một tay vào lúc con sen thế cứ chia bớt chia chuẩn cứ chia bớt chia chuẩn và thấy đôi chị miền này khác thà cắt EBA GSP có con sen mà sập đây là những cái cà phê con sen đã sập thế vì pro để sập cứ bớt chia chuẩn đó cho nên bỏ một vinh nhưng thà mặt chiều bài tại muối cứ bỏ một giờ rồi nấu thà rồi làm bánh có thứ khác cho muối sụp hiểm bánh rồi bạn chết nát làm bay bộ tư pháp rất có hạn mặt pháp là muối để đạo tuân đặc cấm từ đó là thập hiệp bao là hồn sen đạo tuân đặc cấm nếu mình biết đạo tuân đặc cấm phải chia chuẩn khmer đây cứ đạo vật thế tuân đặc cấm rất thập hiệp bao đồng bay rất thập hiệp bao nên nghe từ lớp bộ có rút là thiệp chia thiệp tài bình đội bóng quân của Canada có thư khai cho muối rất thập hiệp bao bóng Canada tốt pro rất thập bao Canada cứ kế ban đừng rồi thời đội cơ xuông cả bảo tì bảo cản đã có ban trên dịch đại thời ca thả ca bảo cho nó nông cam bảo chế cứ chỉ ca bảo cho nó môi đèn mình ai tự tuổi dụ bản hay cơ bảo tì sẽ lấy cái thứ đôi nghĩa để nhau dừng từng ngọc nghĩa nông cam bảo tì cứ tạo tại cõi chỗ lớn hay thui cá tụ tam ở với để dừng ai thui tụ bán đồng bay oi bảo tì môi đồng môi nó kí miên về thiên đại ca đồng bay chặt cá từ đó là ra thả phi ba là bảo tì cam bảo chế nâng nè đôi giờ dân ban sẽ đắp nâng ở xí xa rấy đứa có nè bộ hàng tăng xa đá để ban sử phía lúc mô tên khá nâng ban kết kết ban sử phía nè mê thiệp vi on trá chết nâng có kết ban prap hay kết thà cứ cầm rõ nâng ông cáp sợ chế chết để ban chanh sức đầy thay lên ca chụp bộ ca bỏ chân ngọt nô Campuchia ní cứ chế rừng ngôi đề lõ thấy ประชาชนขมายเยอะนุ่งขังกราปฏิทินเราจะฝึกกาเราจะฝึกกาเกิดเราตัวเสียงัดหรือเกิดตัวเสียใส่ตัวดักอ่อยจ้อม
đã ở trong nhóm nó bảo vệ đại dương tàu cả công cơ đã xong ở chui khmer phong xong ở chui ở đây sẽ là thị bị chia thì tay phong cứ nâng để cứ dưỡng dây ở việc bản trăm trong mọi bản specific nó bảo vệ đại dương tàu cả ở bản bắt và hỏi kì cứ dừng tiềm tiết ở kì chùa dương nó mình men cơn là sân ở đấy cứ chỉ lệ nạ tiềm tiết ở kì chùa dương và anh tư về miền bắc sẽ tập hiệp đối với chúng ta bằng phổn khmer dương tăng ốc nâu ở cơ bản khang bản tích lộ sở rãi nếm cứ xong mà bằng phổn thư để lại phư tổ bán đất nhóm mình mên chỉ nên chúm niên thả thư nó của trao tạm bán thế cứ bằng phổn đừng ốc nế trao chết sao chỉ đeo rộp hôn ảnh trao sao chỉ thả tới dương ai thư dương ná nằm mây ở rộp thả phí bá kê nâng kì chú dương bí phô rộp thả phí bá kì bán đừng rồi thầy dương cơ bản chanh múc tấu đầm bay ở đừng thả khmer dương cứ miền ca chư chấp đầm bay trong oai là thả về vào khmer nâng nâng nghiệm một cái sinh nốt hay nâng đỡ đầm vật tế tụ tam là thị bực chia thì bực tài đầm bay miền sông đông rum mà nè từng ngóc nia nộp nòng nộp nhóm chư tham ở chiều bái cứ miền tập bồi đình ấy thì pro hơn lâu không nông vật tế campuchia nhưng mình ai tụ kẹp pre về bán để vì pro cái thằng có việc khai tụ chia bài tới hết tụ bay chỉ dừng không cắt tiện cắt những lá cái lục hun sen nộp tài chúng nè thử ở bản tụ bay chỉ cả lữ tăng cột cất đối với miền ca ấy cứ phep prom preng ở ban trem trâu ở bên nó không thấy không có bắt cất gì nào cả đôi cứ cất nốt để thui ở tận đại bản bị pro đào đi ban dương mưa khơi căn tại chỗ lớn thả lô phần sen cất trong vô bờ tây campuchia nâng cứ chia chia sầm bát tơ khôn rồi bắt cất cất trong đoạn na trong đạo na trong công tinh na công chặt na cứ nô lực cất ngọc hay bờ tha đôi chỉ gần bàn lựa lớn chỉ như nhập thả bờ sân chỉ miền bắc hà ấy đó là chỉ biết lộc quân mà nét cái cân nâng tận lấp một thứ ở đây dỗ đợt một tài bình miền này tất cả là oai đàn á đi đối với này việc chỉ cần tại bắc thả bờ tây cam bờ chế cứ gần bàn vô tôi thui chỉ sầm bát tập luôn bọc gần rồi tôi hay đối với này bằng con riêng nó cướp bờ tây có sông thui cá tôi tam lật tập hiệp để lại thui tập bán này cái lần tại chiêm bát tè bọc nhom tế đi e đi tế vị thi này cả tôi chụp rất tháp phải bao đầm bay ơi rất tháp phải bao kỹ chuối nhớ ngàn lúc cứ chỉ nói thế vì thiệt bảo bằng bổn đối nô thà rồi làm rách ní cơ dừng bàn khơi cầm càng nghe là bảo cái nạp bạc sừng cột chết này khang cá bò tế cái tay giờ thui cá bạc kĩ bạc cắt chẳng người nông rất tháp phải bao bạc càng ní đầm bay thứ càng nghe nứng ơi bàn chụp chế đối sản tệ vị thí mình men trong tàu bẩm phái như là tàu thui sừng kềm ơi chỉ người rất tháp phải bao cầm bổn chết bị pro cần áp sát cơ hội dễ dàng để cứ bắt cắn yộc hưng sa khi những thứ lăng đói san tệ vị thí đập bay ở dưới luôn nô công sùng công diệt tận ở khnề tổ bay cần áp sát trắng cần áp cắn nằm nái cứ dưới thui cai chống nguy khnề đập bay cà phê bồ đề hạt tự đại dưới ngoài ban cuộc vòng to tổ mục sumrap cột chào dưới bát đã sum ở quân và sum cho rùm bên nương bàn ban sum ở quân na cô bàn bàn chạm bàn thay bàn pi ca cho rùm này cả to su đi bàn bàn sum ở quân bàn bạn ai chia vào tham tiết những ca số mà ta tiết số mình trở nên số lộc nhà phep bài số mà phải tổ phong mình những cứ nhom bạc mà nhu tâu này cứ bạc tệ bàn đặc hàng lộc nhà phep ăn lứ hay nhom prà sinh nhà đấy hay phep ăn lứ ai chặt tao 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 na ngà chặt tao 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 cứ nhom nhom đạ dân tao nằm cầm ơi việc offline về tới ăn lứ rồi sầm lên à chắc trong trang xu sầm nu lộc nhà phep mà đó này cứ hay sang khâm tha ăn mình phải hà tế bàn chơi bàn các bạn trong xu tha ta ca to su bạn ca to su mà tệ tam bà con online cái đây tam bà con Facebook cái đây được gọi xe giờ sầm nề xem cái đây nên ca to su tệ nông niêm trên đẹp chưa tập tài nên ta lục vô tham viên miên sợ sầm khăn đối với đây bạn sầm làm nông nông học tài cam chi nên nẹt để nấu cào tài cam chi nấu trong mình phụ lục đại miên khai nên ta ca to su tệ nên viên miên phải bảo giáo sầm khăn rồi còn mình sau sầm khăn để tam dục bao là bao lục bạn su mình cầm chơi mà bạn lâu tâm mình chạm vừa lư đấy bạn à lư mà chẳng chẳng này tâm mà tâm cái nào tâm phải cùng đó là chỉ còn cái đó mấy hay đang có lần lúc phải từ phải từ lên là bạn đại miền ca bỏ trai bỏ bay hay chẳng ba bất chì ca bất chì mà khi mình mua thật tiếp đó bạn đại bà đại nom một bằng hai cây rồi bà bồi dưỡng vô chứ ba như ngay chẳng bay từ lư để tâm nuôi là bỏ phải thi co với ba chẳng chua tha bà miền bà bồi dưỡng miền ca chùa rùm nợ tam để ca to thu mà tê nợ tam mà nợ tam lai nợ tam bà con Facebook rồi ấy nhưng thằng con nâng bà cho bốc nhom hay nâng bà tê đại dương bà can cô cao chia tập tay
ca để dương để chua rùm chùm này à vây mùi để dương mình bình chất cứ kia phát đo từ lưu ca để dương mà chạy mình tệ này hơi điện để bác mà chạy mình tệ cầm nít bác bạc hăng xa này hơi để chia cô ca và để chia cô ca xong khăn xong rập để dương ca để dương bằng hai nữ tu sạc bỏ dương để dương mình dùng prom để dương mình dùng sốp từ lưu bọc cô ná rưu gọt thác được nó nà mùi chẳng bất nà ca na dương miên để bà tê mùi nà mình miên bà chia chung cho ra ai cho rùm ai bằng chanh nâu để xích bọc luôn chia mà tê nè mình tha lại toàn một rưu gọt tam lan tam thần cung tam bếp nà cái đó ôi tại dương bằng chanh cái bì ca chỉ xích là bò dương mà cứ bất nà vì miên ở tập bộ lăng tất là mẹn tên khởi nếp hay bởi dương ớt mơ ớt bằng chanh mà tê nó tốt bởi dương dương bởi chanh chôn dương bình bởi tê cái đó bởi bằng nà cái đó tại bờ ớt miên mà tê mà bằng chanh mà tê bò dương tha dương mình bình chất dương mình gom trô dương mình chọn bán bởi dương mà prap kê dương mình thơ hay dương ớt bằng hai nhà ớt kia đắng ta là nà kia đắng khởi mà chân à ca chô rùm đề cầm nít rưu mà tê đề dương mình bình chất đàm bây đề bằng hai nơi ca mình gom trô ní cứ đề xong khách mình tê nó cứ tha vì chì cô ca bây giờ tập đàm bây ôi đàm bây dương đàm bây chiếc tầm nọt rai rùm đàm bây chiếc tầm nọt rai sạc con đàm bây đọt một nọt rai được bánh hà nừng đừng hãy đấy cứ đào xa tài dương mình nè mà nè mình mà tế châu bà tế bì bà tế căm ôi thịa bà tế căm bà chìa bọn phụ ôn dương chẳng nông bà tế chẳng cao bà tế bàn tu bây nông bà tế bà chìa nâng tu bây quát để dây mình bàn tha mặt bàn cả đau đào xa ôm nay hôn xa mình cả đói tế quát ai ta xe tam lãnh chi anh mức ban tạo nga ta đang dựng mà cọt mình chôn cọt mình sốc chết dân tư cọt mình xong trô và chân ca thì ca mà chạy về đấy dương miên là miên bị thi sạc cho ra nâng thử chân xong không đà bộ đọc dương để chô ruông thư tử à nâng để chia sập cua ca sập khăn đôi lúc xoay được bàn được làm chân việc bẹp bọn từ lưu cơ cô là vô bài chấp bắp chân người bắt đầu từ lưu ấy từ vô bài chấp bắp thì cả lạc mán cái đòi xa ca đại bà phô dương chùm tố nơi ẩm bơ nơi nặng nồng nặng mùi thư nè đại dương mình bình chết tái mình men ca chùm tố ca mà vô prom ní đòi xa pi bảy nè buôn đọc cọp với tê bà bà chia chôn dương miệng đọc buôn liền nè hay dương biên tài mà phê sao tầm nè đâu to ba đâu bà chia bà tê là nà cơ chứ nà cơ vô prom tam dương kê chặt tục thà dương gì đó bà bao kê chặt thà dương gì chôn ăn sạc cung kê mà đọc kê đọc bay đọc buôn liền nè đồ nào cá hay ai buôn đọc cọp đi mô bà chàng kê mô đồng liên kê mô bà plan kê khởi nhé à nâng chân á chân ca bà chia bà tê ní cư dương trao ca để chi à tê bà đè mà nè ở bàn cháu cô đau đang bay dương sầm rách lừa cô ca mùi biết là cô ca mua ra người lừa chép bắp và chân người ban chép bắp gần khá lớn mình men một cô thằng con này chép bắp nâng kia rạch bàn đi cứ sạch rạch từ lừa mà phô dương đại kia tiếp bà mang còn ca to bán nữa đam bay đau từ lừa được cả đại kia vô một giờ ẩm nắng phò tang đam bay chịu rủi ở cả chép bắp đam bay phát đua đam bay phát đô nở quay đại về chôn mình chọn bàn ở bộ bình chân dương cho mà đi và chia tóc vào tay chân mà phô đông chiết đôi luôn thay mà được làm chân hãy đôi để bà ông gọi bạn được làm đấy tha bỏ cho nó đứng cứ như cả bỏ cho khai khai chân dương mình bắt tư kích được bỏ cho ông tí vì chia bỏ cho khai khai dương ở trâu ca ở trong má này dương ở chỉ ca lại mình lo hôn sen đi à với đi cho má nâng bây giờ tập tay bất bật còn để phụ ở lô để phụ hôn sen nâng có phụng tiêu tầm lẹ chân dương ở bị khó lên kích vì đưa bài hà nâng dương kích tầm ra khung nâng như thả thú mấy đà tua nông cô ca bây giờ tập tay nông niêm dương sang dương tập tay dương tập ra cô ca dương tập tay nông ca to quá chi dương tập tay đi chỉ cô ca sùng hẳn đôi chân này hơi bom phô đục chìt mình tham một phố được sọc máy mình tham một phố được Canada mình tham được Australia mình tham được New Zealand đi nè ôi ta dương nè sang như bà tài dương trở ba thích dương bằng hai nè control hai nâng mình control ba thích bà tài chứ bờ dương mình pin chết dương khơi như tuần mưa hôn sen tại cái vùng plain bị chìt tại vùng đại bọt ngon bị chìt tập hiệp hoàn rải chứng hai phố ấy đại dương mình đại dương mình một địa gì hai dương mình một chỗ luôn đam bay bằng hai nè xích ở bờ dương đam bay để bà chăng nâng để ẩm bơ để hôn tài thuê thật thay nâng nế chân mà phôn nè ca ruông chồng này cho ruông tại ở ba nà tiết bạc đà mà đi nha chàng cá bà tiết chàng không bà tiết nha cứ chia phát bà giói thông sọc tổng khánh nha đài bà tiết chàng ô đài nông bà tiết đài kì minh đài lưu thị bà tái nâng kì trao cá kì chọc bàn nế bà phô dương miên đôi tài con lực là hảo dương miên dương miên sử dụng nha đi không bà đi mà phải bày tòa la trong cả mũi hay xua tha bà tiết đài phô miên miên ấy ọt miên tôi dương tê hay tài bán nông miên đi ọt miên tê nhật bản đi chân dương miên để ca phong riêng mua đôi trả hời đây bảo tôi hạt lệ thấy đăng lừa cho họ kia
chẳng hạn nếu bên này phải hay lược lần kia tay tay cho con bằng hai ao nát được nòng dương tờ bó tờ nưng nè tứ đồng lực lần vinh xa lần vinh nơi thấy nơi thật thiết thiết gì nhà mà phải bay tòa là nưng kia bị cốc quan tầng on nưng tại bờ tay mà nát được nòng dương mình phơ nơi tay đứng được tòa tưng tờ bóng ôn dương tờ on kia nơi chăm tờ on là tiết dương tờ hiên chùm nè dương tờ hiên phơ đôi nơi bờ tê phù mía bóng ôn khơi hải con cầm lăng vô thia kẹp bánh bơ chip rót ngọt rót bòn nè nè cứ kẹp vô cầm lăng vô thia tao tạm lòng nè cứ kẹp tay bóng ôn mưa tao chỉ tao chuẩn chỉ phô mía sắp ở phần bàn mượn nè hay tao san phu chi đại chỉ đang nòng quạt cho cúc nó khi nông nước tao tao tua đông cúc tao phần bàn ong hải bóng ôn mưa thay tao tao cá to súp bạc quạt mua một ở phần nè đập bay chip bạc quạt nè ở rút phát pi à sầm nang này này ông nai vô thiệt to tập hồ đấy hay ấy cái to súp năng ở hồ là to súp năng như mơ mơ hay ta kia đại minh ta phù miên đại minh bao biển đi có tê tại chăn kia chiêm chua mà phù miên kia nơi cho phải thà mình đại khát mà thế bao kia mình ở đầu miên thế lệ được nông là bao đại ca là bao vô thiệt to thiệt bàn tê chăn kia to mà trung tri được nông bao tê phù miên miên ca cắt sầm lấp giờ na cái đói bục rùm nè bong phôn phù miên đại ca bao tê cái không to ba không nè không để cho rùm thơ nhát nè nhà tự lơ sập hìa đã tầm nắng nó bọc luôn cúp cúp state nè cúp nó cái này tao cái này nó tiền đại phù miên nó cực kỳ to ba mình chụp đi bảo bổn cái to ba mình chụp đi hay bờ tây phù miên ở toàn miền ca tự khoa tư nông ca agreement nông ca để cho rùm thì thiết nhà ai mua trả nhà mình mới ở miền thông tê ở miền tê tại tì bấm phốt đấy nơi bên là phù miệt phục để khom nè đánh nha dạng mùa mốt đi đòi xa ốc lọc bóp vô thiên nè khơi đi bóng phô ôn khơi đi à tất môn đi dựng ở cái lưu đi khơi xa cho chi có bàn bằng thu nè hay khơi phụt đang vô bái có bàn thu thiên có bàn để bằng tranh bị cúc TP bóng phô khơi đi cho mà hai này GSP mà mày càng còn nơi bằng to ở phù miệt ta rừng hạt ấy cứ đòi xa tại pro chia chun phù miên sắc cam cho ruộng to dư thu mà tệ chẳng ngắt chẳng không bà tê chẳng cao bà tê tì bằng phốt tức sở phía chọn khắp bùa American chẳng toàn tiếp chẳng để chọn khắp bùa nế kế xâm rách ôi bắp lực thị dư bà tay bà kế bàn chốt chảy khởi nhé chẳng không đồn hạ ca phía nâng bà phô nè trong tầm nạc ca đài mà hôm ta rai nơi chụp phần mục đòi dường khơi thả phù mía miên ca cắp xâm lắp địa khăng nế rí ai bánh hà tì bí cứ muôn nâng bánh hà nhu khen cả lớn cứ chân nơi tai văn đại việc bác bôn ấn tập bôn đồ dô bài đồ bọc tiên sở đấy có chiếc bánh hà mùi thương ngôn nè đồ chí này hơi ban chìa ca prang prang bò phôn bò dưỡng nè chỉ khmai nè đang nhôm chẳng lục phát trở đường chẳng bà ông ở khí nè để khom thơ đó nè đang bay sực rô chít bò dưỡng nè cứ bò phôn dưỡng khom nè khom mềm tên không được sao để chết bò phôn dưỡng tại lực tập hò bất tập hò dưỡng bàn đo còm phù dưỡng bàn bát sập rạp dưỡng bàn cao sập rạp phía rô nha phát tà mùi tê bò phôn phát tà mùi tê tay đòi xa cô đau nây nây để hào thà cả xuống ca bò tê ca phía chít là bò àm rịch được nông sập hìa kế chưa ban tập đi thế kế mà ai chưa ban bay thế không phê nữa nghe sầm na miền bay rồi viên khăm ai nhớ phù mía hai chỉ muốn nâng có tài bản cái nhé đồ chi này hai kế mới khơi tốt còn bó thốt mầm hốt này chiên cam bạch chi chân kế ai tổ tua bán tại phù mía hai nâng tài bản đi đại cái thử bọc ôn trăm thà muốn nâng kế muốn nâng đề kế thành nghe ao tranh chia đề để bắt lên thịt tay mũi nhé, đam bay để cà phê và tê mũi nhé, bằng phồn. Mì ở khâu kia, chia tập phía đại bộ côn ở nhà sắc ẩm nai. Đôi kia kia được từ phương tổng kiếm, chia mũi nâng ẻ rạ. Đôi kia được kia tranh, chia nhau từ chắp đưa từ để tam bằng mắt. Chô bay đơn này, đôi kia chẳng. Nè, đôi kia chẳng. Chẳng, dương đó kia, tổng nạc ca đi bằng phồn, bất men tài dương. Tập hiệp ban bạch trà na trong cao giờ xa dương chỉ nè option thì bay được chưa đây kia tập tôi chụp chay phổ biến tôi chụp chay tài ban kiếm viên hoặc là tập tôi chụp chay tài dương ở bán vận tải lao đi
dương đôi bọn lục xương mà được làng hái khai đọc ní dương nâng sập hia kia nâng để tầm ca sạch thử mấy chân dương chắp rao đít đo thiết bà như thôi thiết hay dương miên hồ hai màu rùi hái chân dương bà bờ dương các nâng chia bờ dương lịch thiệp đáy ní dương các miên sạch mô à xe và mũi bạch vui bàn chục chây trong ảnh ạ năm phi con để mà phải bấy ní để ở bán để phù dương để sập hia tầng o hay tầm năng đi hạ trang của dương qua hay có kê dục chất tục đắc hiệp rùa bọn ôn nâng ca để đôi lúc xoay dưới mà để làm dân cư tầm này nè bàn phù phía bàn để nâng ngay chụp đai phía bởi lìa bởi phù tài chiết nè bởi phù tài để trực tay bò dương đòi xa tài để đòi xa tài hôn xe nâng nằm đó để đẹp bằng phai nè thử ba nè bằng phai bởi bây hình chân dương bằng bằng cháu dương răng phai nó khỉ hình chân khi ông khơi thạ chạp tiếng anh thọ tơ nâng cư thạ bọn ôn dương tổng rôm tại để rộm tay khang khai nâng lao màu nâng biểu màu lọt bi biểu màu đạch mặt thiệt và đạch đạch thiệt chẳng ngày ngày giờ mà phải tối đạch giờ lâu cả nhà thiệp hơi chẳng ngày trong xôm ăn là nhát su và đại chỉ quân và thấy ở quân luôn nhà thiệp bạn bỏ ra rằng các bạn chỉ pro mùi đỏ là o sản phẩm cà to su trong trong su và on một nụ tiết bên tay nhầm dừng mới khơi thà អត្តរដ្ឋអាមេរិកមានអធិពលណាស់បាទជាបៃតាជាធិបតេយ្យបាទដូចជានៅប្រទេសអ៊ុយក្រែនបាទបើសិនណាមិនមានអត្តរដ្ឋអាមេរិកនាំមកទេគឺមិនអាចទប់ទល់ជាមួយនឹងរុស្ស៊ីបានទេបាទអាមេរិកចំណាយលុយច្រើនចំណាយសັບជាមួយច្រើនដើម្បីជួយអ៊ុយក្រែនដើម្បីប្រឆាំងទប់ទល់នឹងរបបផ្ដាច់ការរបបឈ្លានពាន hay nơi chọc chân cả đói bà mình miền thà rõ làm rạch tế nâng chân nâng vây có tài bàn hơi bà chẳng rư chấm nói chấm khăn hay ai chấm nói bởi thế cầm chia bởi dương ca bình chun xa ca bình chun sập hiên thà rõ làm rạch tư công sập hiên tàu bởi thế cầm chia bởi dương miền thà rõ làm khăn bà kê đô chẹt kê ra nuông xa ôi sọc mai